Mi por a scucha den e rueda di prensa unda cu a papia cu, entre otro, señora Van Huffelen den e caso kinan, so e ta e encarga cu relacionnan, locual ta BZK, a bisa cu nos no ta cumpli, Aruba no ta cumpli cu locual cu ta e voorwaarden. Wel, mi ta instrui minister den e caso kinan como Parlamento pa exigie pone riba papel. So mi ta kere, ami ta un hende traha ku papel, papel es geduldig nan esei, papel mi kier e konseho ei, e e e voorwaarde ei, unda ku nos no mag ke trese den kambio den niun aspekto di lei, unda ku tambe mi ta sinti ku mi ke wak tambe un schrijven di Hulanda unda cu nan ta bisa cu door cu a yega na acuerdo cu gobierno entre landspakket cu tur e conan cu tin cu wordo cumpli, Parlamento mester dis yega teken bij het kruisje. Dicon mi ta bisa esey? Pa mi ta hopi importante pasobra e ora ey mi por reply riba nan na Tweede Kamer pasobra mi tin cu bay Tweede Kamer e ora e puntra nan si esey ta e modus operandes na Hulanda. Si nan ta e stempel parlament di gobierno. So esaki ta locual bo ta mandando mi ta stempel parlament di gobierno y ta locual mi no kier ta. Mi kier ta gewoon traha independiente, cumpli cu ley, cumpli cu locual cu Staatsregel ta bisa mi y actua den nomber di pueblo. Dicon mi ta bisa esey? So e ora ey mi ta duidelijk. Mi ta duidelijk. Anto e ora mi por concuri cu señor De Meza, pasobra mi si lo tuma mi retiro. Mi si lo bay. Na e momento cu mi haya e carta ey cu mi tin cu kibra, mi no mester mantene mi mes na Constitucion, pasobra mi no por para aki den mas como parlamentario di pueblo. Mi mester stop tur eleccion na Aruba. Sta Rijksministerraad ta manda, Tweede Kamer ta disidí i naturalmente ministernan si nan ke keda nan mester wòrdu pagá dor di Rijksministerraad, so nan ta bira e órgano di Rijksministerraad i nan por nombra 21 parlamentario deeltijd paga nan, dis bin ki den hamerstuk. Hamerstuk kos pasa kla, pueblo a skapa plaka, no tin elekshon, no tin bagamunderia, no tin nada mas. Si ta 8 aña ta hink'é den e konsepto di koho i laf, nan hink'é den dje 8 aña. Ministerraad ta wòrdu pagá dor di ministernan di Hulanda, pasobra nan ta bira un verlengstuk di Rijksministerraad. Parlamento no mester di nos yun, nos tur ta bai, mi ta konkurí, mi ta invitá nan tambe tuma nan retiro, pasobra nan no tin niun funshonalidat den e lugá aki mes. Gastament di kòfi bo tin ku nan ku te ora nan bin reunion i kuminda, pero for de rest bo niun kontribushon ku nan. Nos tur ta bai huntu, nos 21. Hulanda e ora ta kis 21, kisas nan ta pone Gradus komo voorzitter di parlamento. Nan ta pone sinte den, e ta bin cobra ban di CFT, e ta bin cobra tambe su placa e ora pa deeltijd, e minuutnan cu el a traha como parlamentario, ya cu e ta gusta corta onder de streep, e ora e ta bin, ta hamerstuk e ley cu Hulanda nan a aproba, dan zijn we af. Pasobra esey ta locual cu nan ke awor akinan. P'esey pa mi ta hopi importante, mi ta bolbe instrui Minister President pa pidi nan e schrijven ey unda cu ami, mi ta papia na mi papia den nomber di mi mes, pasobra ta rabia, cu mi kier e schrijven unda cu mi no por trece cambio den ley. So e ley di LNT nos a cambie naar eer en geweten cu advies di hendenan reconoci, goed opgebouwd, nos a cambie tremendamente, sin kibra e strekking di ley, sin kibra e doelstelling di ley, nada nada nos a kibra. Nos a cumpli cabalmente usando cifra di Hulanda mes, pasobra 3,29 ta cifra hulandes. Y naturalmente nos a keda den cuadro di 5 aña pa haci un cambio cu ta impedi gobierno di haya den corte sinta. Esey ta e cambio. Nos no cambia nada, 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 nos a comply completamente cu ne. Dus nogmaals, mi ta pidi pasobra mi ta sinti mi ta bay back den tempo di West Indies Company. Unda cu un ta decidi, ami tin un bay pidi tereno na Hulanda y tambe mi ta kere e ta hopi importante e schrijven aki pa sindicatonan tambe pone mes na altura unda nan tin cu haci bezwaar. Dus nan bezwaar e ora tin bay VNO, si nan ke escalera nan tin cu bay Den Haag. So e ora ey nos tin un structura nechi nobo, Rijksministerraad, coho raft y bezwaar commissie ta VNO. Ke men e nan nos tin e ora a nos ta mas capa pueblo 21 parlamentario di paga, Hulanda paga nan, minister cu keda keda verlengstuk di Hulanda, Rijksministerraad ta bay sinta den, Hulanda ta paga nan, Aruba a scapa op placa, nos ta yega surplus mas liheta. Mi ta ke men, mi suya economia, mi suya finanzas, pero mi ke men nos ta ayuda pueblo ta asina si ta asina nos tin cu traha. Dus pa mi p'esey carta ey di Hulanda dirigi na su excelencia, pasobra e trabou ta entre gobierno cu gobierno, anto ora ta instrui gobierno, y ami ta instrui gobierno pa manda mi carta e ora ey, pa mi por sa cu mi no por trece un cambio, mi tin un keda gewoon teken bij het kruisje, anto e ora ey di berdad nos tin cu tuma nos retiro.